اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, explikasion ki avek nou pou azordi, se Soura At-Takathur. Soura 102, At-Takathur, revele a Makka, koni kom Soura Makkiya. E Allah subhanahu wa ta'ala, apre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم, premie ayet ki li fer nou kone dan sa soura la, li dir, ألهاكم التكاثر. Ki vedir ألهاكم التكاثر? Vedir insan, nou, dimoun, pou kontan, pou dezir ki nou rises li ogmante, li ale mem. Insan pou kontan so rises res ogmante, ale mem. Koumsi li dan enn konpetision. Zame li pa sifi avek seki li ena. Li res anvi ankor. E sa, nou kapav trouv li dan nou lavi de toulezour. Dan de fason. Nimero 1, parfwa, enn dimoun li deza ena enn kiksoz, me selman, li anvi enn lot pli nouvo. Li anvi pli dernie model, nouvo version. Par exanp, enn dimoun, letan li ena so portab, li pa pou kapav servi enn portab 2 an, hein, letan ariv desam, li pou anvi sanz so portab. Li deza ena enn, li pou al aste enn deziem. Seki li ena avek sa lot la la, zis version ki'nn sanze oubien kapav kalite foto inn ameliore enn tigit, me so mesaz, so call, et cetera, res parey. Li deza ena, li pe anvi pli nouvo. Letan nou get sa personn la, li pou bizin aster al met kouraz, fini so letan, so lenerzi, so kas. Savedir letan, lenerzi, kas, kouraz pe ale, lavi pe al touzour. Me selman li ki'nn arive, kouma nou dir dan premie fason, se li pe anvi kontign amelior so sitiasion, li deza dor bien, li pe anvi kontign pli bien ankor. Deziem fason, enn dimoun li kapav ena, me li pe miltipliye seki li ena la, alor ki li pa an bezwin. Par exanp, parfwa enn dimoun, li kapav ena plizier vetman, plizier linz. Letan ou get li, souvan ou trouv li, koumadir, li servi zis de kalite linz, oubien trwa linz mem li, hein, de trwa resanz li. Parfwa so linz ou kapav get li depi lwin, par ledo ou kapav fini dir sa entel sa. Me selman kan ou get li, li res ase li garde. Li ena zis de lipie, selman li ena 10 per soulie. Me li pou rod al aste enn 11em. E sa personn la, letan ou pou get li, ofet, li pa servi tousala. Demin, li pe fer enn kolekt pou donn dimoun mizer, li mem li pou gete, pou dir, "Get sa, mo'nn servi sa linz la zis enn sel fwa, zis pou tel maryaz." Me so dezir pou kontign aste ankor, pou ogmant so bann kiksoz ki li deza ena, li la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, يقول العبد, le serviter, li dir, "مالي، مالي, mo rises, mo rises, mo dibien." وإنما له من ماله ثلاث. Me ofet, dan so rises, ena zis trwa kiksoz. Trwa kiksoz mem ki pou apartenir a li dan so rises. Nimero 1, ما أكل فأفنى, seki li finn aste nouritir, finn manze, e sa inn fini, inn fini konsome, inn fini manze. أو لبس فأبلى, oubien li finn servi kom vetman, sa inn fini epwize, inn fini. Oubien nimero 3, أو تصدق فأمضى, oubien li finn donn an charite. Bann kiksoz ki li finn donn an charite. Sa trwa kiksoz la mem ki ofet dan so rises ki apartenir a li, seki li'nn konsome kom nouritir, seki inn abiye, ek seki li finn donn an charite. Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li kontign dir, wa ma siwa dhalik, apart sa bann la, setadir apart sa trwa kiksoz ki nou'nn mansione la, fa dhahibun wa tarikuhu linnas. Alor sa personn la, li pe ale li, li pou mor, li pou ale li, li pou kit la mem pou bann lezot dimoun, pou so bann zeritie ki pou vinn apre. Letan nou get sa personn la, finalman, koumsi li'nn perdi so goal, so lobzektif dan so lavi. Li'nn vini, li'nn travay, li'nn travay, li pa'nn mem gagn traka, li pa ti kone mem kantite, li pa'nn kone mem lir Koran bien, oubien li kapav pa'nn memorize mem bann soura, bann kiksoz de baz dan din, li pa kone. Dan so wazou ankor ena erer, ankor ena mankman ki bien grav, ena plas pa mouye. Savedir, li'nn bliye so lobzektif dan lavi, telman ki so lanvi pou bann rises mondenn, li ti bien for, li'nn donn tou so letan ladan mem. Letan sa personn la, li viv enn kalite lavi parey, get ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, sa personn la, so dezir, savedir zame li pa pou satisfe li. Al demann enn milioner, li pou anvi ankor kontign ena ankor plis. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem li dir, "Law anna libni Adam wadiyan min dhahab", si zanfan Adam ti ena enn vale, enn vale bien vas sa, bien gran sa. Si zanfan Adam ti ena enn vale ranpli avek lor, ahabba an yakuna lahu wadiyan, li ti pou rod enn deziem, li ti pou swete ki li ena enn deziem, li ti pou anvi ankor, enn vale lor osi pa ti pou sifi li. Alor, sa, li pou res kontigne, sa dezir, sa lanvi pou rises la, ziska kan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala amenn dan deziem ayat, hatta zurtumul maqabir. Ziska ki zot vizit kabaristan. Ziska ki zot vizit kabaristan. Isi, selon bann mufassir, zot dir, pa pe al rann enn vizit kabaristan koumsa mem. Isi pe dir, ziska ki zot inn mor, inn al anter zot. Ziska zot inn mor, inn al anter zot. Savedir ziska lamor, enn dimoun pou res dezir logmantasion dan so rises. Ziska ki li mor. Se lamor ki pou ouver so lizie. Lamor ki pou amenn realite devan li. Anas radiyallahu anhu, li pe raport enn hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Yakbaru ibnu Adam", zanfan Adam, letan li grandi, "wa yakbaru ma'ahu ithnan", ena de kiksoz ki grandi ansam avek li. Hubbul mal, nimero 1. Ki sa de kiksoz ki grandi ansam avek zanfan Adam la? Pli li vinn gran, pli li grandi, pli li vieyi, pli li kontan rises, pli li ti a kontan ena ankor. Wa tulul umr, deziem kiksoz, li ti a kontan viv ankor pli long, viv pli boukou. Savedir insan li, li rod zwe sove avek lamor. Li, li panse, demann li, li'nn ariv 60 an, 70 an, demann li, so bann rev pa ankor fini realize. Li ankor ena dezir pou fer ankor kiksoz. Kouma Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir, parfwa letan ou get enn dimoun aze, kantite dezir, kantite rev, kiksoz ki li pou dir ou, enn dimoun ki lao 60 an, enn dimoun 25 an, pena mem sa kantite rev, sa kantite dezir ki li pou dir ou la. Inn ariv so laz, travay mem, vedir li pa pou kapav kontigne aster, ou pou bizin res lakaz, repoz ou. Me aster ki li pou dir, aster mo'nn lib, aster mo pou fer enn travay pou mwa, aster mo koumans mo biznes. Alor, li pou ale mem koumsa, akoz insan li pe kontan, pli li pe grandi, pli li pe kontan, lamour pou rises pe anvayir so leker. E li pe pli kontan pou viv pli long mem. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn lot hadith, "Yatba'ul mayyita thalathatun." Ena trwa kiksoz ki swiv enn dimoun mor, enn mayyit, kan pe pran enn mayyit pe ale. "Fayarji'u ithnan." Dan sa trwa kiksoz la, de retourne ladan, kan fini anter li, "wa yabqa ma'ahu wahid." Ena enn ki res ansam avek li dan so kabar. "Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu." Seki sa trwa kiksoz ki swiv li la, se so lafami, ahluhu, so lafami, wa maluhu, so rises, wa amaluhu, e so bann aksion. Fayarji'u ahluhu wa maluhu. Sa de kiksoz ki kit li retourne la, se so lafami avek so rises. Wa yabqa amaluhu, e seki res ansam avek li dan so kabar, se so bann aksion ki li finn fer. Savedir rises kit dimoun la dan so kabar, ou kapav trouve li ti ena enn vann, inn pran so janaza dan so vann mem, li ale. Apre, pou ki pe kit li, vann pe retourn lakaz. Parmi so bann rises ki akonpagne avek so bann zeritie, so bann zanfan, et cetera. Bann la inn pran, inn ale, inn kit li, ek zot pe retourne. Nou atir latansion, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li fer mansion enn kiksoz tre inportan la. Parfwa bann dimoun dan koze, zot dir koumsa, hein, li'nn al dan so demer final. Hein? Savedir li'nn fini, koumadir, ariv dan so pwin final, kan li'nn mor, kan li'nn anter li. Alor, parfwa, dimoun li dir sa, kapav li pa pe realize kiksoz ki li pe dir. Le Sheikh, rahimahullah, li dir enn kiksoz li grav sa. Nou pa dir ki enn personn, kan li'nn mor, li'nn ariv kot so demer final. Akoz enn mizilman, so krwayans, so demer final, se Jannah, ki Allah fer nou avek nou fami rantre, e ki Allah protez nou avek nou fami kont lanfer. Se sa ki demer final. Si enn personn, li pe krwar ki demer final, se kabar, vedir li pa pe krwar ki li pou releve pou rann kont zour Qiyama, et cetera. Alor sa li bien grav. Si dan koze, parfwa nou abitie dir kabar se nou demer final, nou bizin rektifie de sa parol la. Enn pwin tre inportan. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir dan ayat nimero 3, ayat nimero 4, "Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun." Koumsi Allah Ta'ala pe menas nou. Allah Ta'ala pe menas sa bann dimoun ki finn rant dan sa kalite konpetision la. Koumsi zot somey pa pe kase mem, zis lamor ki pou vinn kas zot somey. Ki Allah Ta'ala pe menase, pe dir, "Kalla sawfa ta'lamun", non, be biento zot pou kone. Ankor enn fwa, biento zot pou kone. Bann ayat ki pou swiv pou explike ki pou kone biento. Me dan sa de ayat la, selon bann mufassir, ena parmi bann mufassir ki dir, premie, "Kalla sawfa ta'lamun", se kan sa personn la pou dan so kabar. Letan so fami inn kit li, inn ale, anz inn vini, pe koumans kestionn li, so kabar pou sere, et cetera. Alor, sa se premie kout ki li pou al kone la. Premie menas ki Allah subhanahu wa ta'ala pe menas sa bann kalite dimoun la. E deziem, "Thumma kalla sawfa ta'lamun", se le zour Qiyama, kan li pou ena pou al rann kont. Parmi bann mufassir, ena ki dir ki sa se menas lor menas, menas apre menas. E ena bann mufassir ki dir, "Kalla sawfa ta'lamun", sa se Allah Ta'ala pe menas bann kafir, "Thumma kalla sawfa ta'lamun", e deziem la, li pe adres a bann krwayan. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan ayat nimero 5, li dir, "Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin." Me si selman, si selman zot ti kone, zot ti kone avek lasertitid, zot ti konvinki. Konvinki dan kwa? Konvinki dan nou vinn lor later, nou ena enn mision lor later, e nou ena pou kit tou, nou ena pou ale, nou ena pou al rann kont, ena Jannah, ena lanfer. Si nou ti konvinki ladan, latarawunnal jahim. Si nou ti konvinki dan sa parol la, nou ti pou fini amelior nou bann aksion definitivman lor later. Sinon, ena dimoun li, koumsi kan ou koz konsernan lanfer avek li, sa pa fer okenn lefe lor li. Li, kan ou pe dir li lanfer, pou li koumadir enn ilizion, ha, telman li'nn get fim. Fim orer fer li pli gagn per ki kan ou koz lanfer avek li. Letan sa kalite personn la, zour Qiyama, latarawunnal jahim, letan li pou trouv sa lanfer la avek so lizie. Ase ki li trouv sa lanfer la. E kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer mansion, lanfer pou et rise, pou amenn lanfer, e kouma pou amenn lanfer, pou ena 70 000, 70 000 lakord lor sak enn lakord pou ena 70 000 anz pe rise. 70 000 anz ris enn lakord e ena 70 000 lakord koumsa. Alor, esey imazinn enn kou, ki kalite efreyan, ki kalite gran lanfer li kapav ete. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, lor sak 1000 dimoun, lor sak 1000 dimoun, depi bann zanfan Adam, lor sak 1000 dimoun, 999 pou al dan lanfer. Enn sel pou al dan paradi. E laplipar dimoun, nou pa pe dir dan oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, non, hein, dan dernie zenerasion, non. Nou pe dir depi koumansman, depi bann zanfan Adam, zot tou, laplipar dimoun, li pou al dan lanfer. ثم لترونها عين اليقين. Answit, letan zot pou trouv sa, aster lezour Qiyama, aster ki zot pe get sa, la pa pou ena okenn dout la. La pa pou dir kouma, ey, to krwar mo pe reve, ey, to krwar kouma dir, pena okenn dout. Li'nn sir so pwin net aster. E Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa soura la par enn tre zoli verse, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. E answit, zot pou et kestione de tou bann faver ki Allah Ta'ala li finn fer lor zot. Enn evennman ki bann mufassir mansione, letan enn fwa ariv enn sitiasion, ti ena inpe lafaminn, sahaba Abu Bakr radiyallahu anh avek Umar radiyallahu anh, zot ti inpe, zot ti fin. Pa ti ena nanye pou manze lakaz kot zot, alor zot inn sorti, zot an semin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam trouv sa de konpagnon la. Letan nou pe dir Abu Bakr radiyallahu anh, nou pe dir dan oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem pli meyer dimoun ki ena la. Apre bann profet, se Abu Bakr radiyallahu anh, dan sa oumat la, limem ki pou rant dan Jannah. Answit, apre li, Umar radiyallahu anh. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam trouv sa de la pe marse dan enn ler ki normalman bann dimoun pa sipoze deor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Be ki zot fer deor sa ler la?" Bann la dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Al-ju' ya Rasulallah." Se lafin, ya Rasulallah. Nou fin, pa pe kapav res lakaz, alor nou'nn sorti. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir bann la koumsa, "Seki'nn tir zot depi lakaz la, savedir lafin ki'nn tir zot dan lakaz la, inn tir mwa osi depi dan mo lakaz. Mwa osi mo deor akoz mem rezon, se lafin." Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot koumsa, "Be nou al kot enn tel sahaba," enn parmi bann sahaba, parmi bann Ansar. Letan zot inn ariv laba, zot inn tap laport pou demann permision. Madam sahaba la dir koumsa ki sahaba la, li'nn al sers delo. Answit, apre enn ti moman, sahaba la inn vini. Sahaba la, letan trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, trouv Abu Bakr avek Umar, be, kouma li dir, li dir, "Mo'nn trouv, kouma dir, mo'nn gagn pli meyer invite, inn vinn rann mwa vizit zordi." Toutswit, sahaba la mont lor pie, li kas inpe tam, li donn bann la. E answit, sahaba la, li al pou egorz enn mouton. Li egorz enn mouton, li donn, li kwi, li donn bann la pou manze. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr, Umar fini manze, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam rapel zot sa ayet la. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Pa bliye ki Allah pou kestionn nou lor tou bann faver ki li finn fer lor nou. Ki bann faver ki li finn fer lor nou? Letan nou ti gagn fin, nou'nn sorti vant vid, nou'nn vini, e nou finn gagn manze. A ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe rapel ki ena pou al rann kont la? A Abu Bakr, a Umar radiyallahu anh, bann ki'nn fini garanti pe gagn Jannat depi lor later mem. Alor, nou esey imazinn enn kou, nou, nou sitiasion. Letan nou get sa soura la depi koumansman, li vini mem, otan kiksoz ki nou ena, la osi nou pa satisfe mem zame. Eski nou'nn deza esey asize, reflesi, e mo ena kont pou al rande pou tou sa la? Si manze pou bann ki'nn gagn fin, be pou nou ki arive? Nou, nou manze, manze, ziska nou kite, fer gaspiyaz. Si pa dan enn maryaz, kan nou invite enn plas, ena dimoun li pran, li ale mem, answit, li kite. Bann ki lav pla, tousala dan maryaz, zot kapav kone ki kantite gaspiyaz ena, parski ou manze, pran zete. Koumsamem, letan nou get, dan sak dimoun pran li dan so sitiasion, enn zelev. Komie gaspiyaz ena dan so lavi, letan li get konsernan so bann kaye mem, par exanp. Komie kaye res inkonplet, li pa'nn terminn kaye la. Komie fwa, li pa resi servi enn plim ziska lank fini dan plim la. Me kot plim la, li mem li pa kone. Li fer pran papie, fer boul, zwe dan klas. Koumsamem, letan nou get li dan lakaz. Komie kouran et gaspiye, komie delo et gaspiye. Nou, nou krwar, koumadir, kouran la, zis pey bil, pey delo, inn fini. Bil delo, bon marse mem. Peye, inn fini. Non. Sa bann peye ki nou pe peye, sa fasilite ki bann la pe akord delo pou li vinn kot nou la. Me vre kont delo la, pou bizin al rann li avek propriyeter delo la, zour kiyama. Alor, nou trouve ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe atir latansion Abu Bakr ek Omar lor sa manze la, sa nou trouve gran, gran leson a tire ladan, ki dan tou nou bann kiksoz, nou bizin bien fer atansion, bien pran prekosion. E nou demann avek Allah dwa, li fer nou servi kiksoz dan dounia avek moderasion, kantite ki nou pou kapav reponn lezour kiyama. Pou termine, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadith, li dir, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Ena de faver, de faver Allah, ki boukou bann dimoun, zot pa pran kont, kouma nou dir an kreol, kouma dir, zot pa kas latet. Zot insousian. Zot pa realize mem ki sa de faver Allah la lor zot, as-sihhatu wal faragh. Li pa realiz, nimero 1, as-sihha, so lasante. Dimoun, li pa pran kont, li pa gagn traka lasante. Li pa gagn traka so lasante, exsepte kan li koumans gagn traka lasante la, kan dir li koumsa, ou kone, li koumans ariv lor limit diabet la, hein, pran kont. Ou kone, ou bizin al galoupe enn tigit, kolesterol la koumans monte aster. Aster ki koumans dir, e, to trouve? Oubien kan so kouraz inn koumans diminie, so lafors inn koumans diminie, inn rant dan laz, aster li al realize, e, to kone, si mo ti ankor ena kouraz sa, mo ti fer sa, sa, sa. Si mo ti ankor kouma twa, ha, mwa mo ti pou al donn letan, mo ti pou al aprann, mo ti pou fer namaz, mo ti pou fer sounnet anplis, mo ti pou fer sijda anplis, aster la mo lor sez. Alor, li pa realiz, tan ki li ena so lasante, li pa realiz sa. Wal faragh, ek li pa realiz so letan lib ki li gagne. Li pa realiz so letan lib ki li gagne. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan lot hadith, nou pran zis enn ti bout ladan, pran kont sink kiksoz avan ki ariv zot lot sink kiksoz, e parmi ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pran kont de zot lasante avan ki maladi trap zot, e pran kont de zot letan lib avan ki zot et preokipe. Zordi, letan pou dimann dimoun, tou dimoun bloke. Personn pa gagn letan. Enn zanfan pou dimann li, li bloke, li pa gagn letan. Enn kolezien, li bloke, li pa gagn letan. Enn liniversite, li bloke, li pa gagn letan. Enn dimoun ki li'nn rant dan travay, tou dimoun bloke, pa gagn letan. Me selman kan nou asize vremem, nou reflesi lor nou letan, komie letan pe fini ale koumsa mem, san ki nou pe profite, li pe fini, sipa zis dan, par exanp, zis lor surf, lor internet, et cetera. Alor, nou pou al realize ki ti ena boukou kiksoz nou ti kapav fer. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ta'ala met konpreansion e fer nou profit avek seki nou finn tande. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.